Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. SGB Babu Bongrung methang ahavar kachehumri dam. Charchim polling station along BJP kangdang amei kangni pon. Sangpi Heveli Terangpi abang bang 16 nimarli atum aphan chongthuidet pusi alam ki keklang. Borjan KCS Zone Karbi Riso Nimso Rong Aje kebiji aphan kethirthip adim along tarpang thek kethar pon. Lunsepo Karlitang Zubeen Garg amahang athek ingteng 53 kechok arni pachedondun pensi BJP West Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi a BJP ajaimek paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Borjan MAC constituency keparlo pon Khatkhati Bongrung SGB Babu Bongrung amethang ahavar rong kachehumri ajaimek kedeng pon. Labangso kachehumri dam along semi Amri Rongpi rong asar ahem along semi mei ingni pon. Laso amei along semi alhi aman pen Khatkhati Jor Tokbi rong asar, Sailendro Tokbi Karia Bosti rong asar, Augusto Topo, Bongrung arong asar, Khimon Bongrung, Rongkhelan rong asar, Sanju Teron, anpar semi rong sirkep arong asar atum ta chetongdun pensi chethan chimum ponsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Nelitum sorkari gaonbura neli under along rong sirkep do. Laso rong sirkep along pen pini date 18, 2025 aningkan je neli rong sirkep ta phuri lapi pusi isi a-program kethik, laso along pen pini kechengsi dak Amri Rongpi arong along Purno Rajgiri GB alang resident alongsi pini nelitum nangkahumri paphranglo. Lasi laso along neli kachoro kangtung abangke lapu henlo, je pini nelitum kachopha ateng pen pherangke abitung alangtum kam do-o pen sitame nelitum along dak nangkechetongdunpo alangtum aphan neli ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Lasi pini first rong a-visit abangke dak Amri Rongpi lo. Secondly abangke nelitum Bongrung arong, methang arong, neli methang arong masi padoipo. Third abangke Jor Tokbi, lasonsi lapu nelitum dambompo. Puvoiphit sitame nelitum a-date abang pa-fix pelang. Neli klemrappet VDP atum pen, VDP atum pen, ma social worker atum pen nelitum chingvai rappetsi nelitum a-date abangke pathik-ikji. Lapen mo apor ateng a-date pathik-iklo pute nanglitum aphan sitame nangchopha pon thuji, laso ahut nanglitum aphan tame nangchetongdun vektha pusi pherangke abitung aphan ta choningri-iklo, kardom. Non het jong pen kalilo. Ho neliphu, nelipo ahut pen dambom vangbom si alang la Purno Rajgiri non dobom alang sarbura kecho pen lethotsi non angthunsi pavangsi non alang asopo Purno Rajgiri aphan sitame dak nelitum nanghumri pen alangphansi gaonbura arpu as a generation hisap pensi non nelitum dak nangkahumri-iklo, kardom. West Karbi Anglong Amreng MC constituency keparlo pon Charchim polling station along BJP kangdang amei kangni pon. Amreng MAC constituency keparlo pon angkang BJP kangdang amei non pen 90 an dopon-etlo. Labangso 90 BJP kangdang amei along sitame Congress lapen APHLC pen pangrumpet pen bang 500 sose atum BJP along chepokdunlo. Labangso BJP kangdang amei along sitame alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Sangpi Rina Terangpi pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Amreng MAC constituency keparlo pon angkang along rat atum pen kesung keboi aputhak BJP along kachepokdun atum pen than pachini pon. Lapu-anchot kalilangsi lahai kesung pen sitame nangpajok pon nangji pusi BJP along kachepokdun arat atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri ponthu. Non kevangji Matijong achiklo abangke Amreng MC constituency keparlo pon angkang along khasi akhei kedo-an atum ta BJP alongsi chepokdun-etpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachini pon. Lapen ke ningkan kimi ahut pen Kheroni pen Jirikindeng atovar sitame ingpu ponpo lapen labangso along sitame rat atum pen sitame kachingki chethan amei sitame ejo sitame sangkokji puta CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachini ponthu. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Chinilo pini pen. Petai sirkep lo APHLC lapen Congress lapen ASDC atum an kedeng pon. Laso amei kebi pon ke. Lapen pini an ke petai sirkep lo. Non December achiklo dak Chomang atum penan dak kedo APHLC lapen Congress atum tame alangtum ta nangdun lappo pulo. Lasi December achiklo, mo achiklo border along kedo achomang kedo-an atum ke ilitum party alongsi nangchepe-okdun lappo pusi ilong nangchingki-etlo. Athe arni abang ke neli non ta thikthelang athe akaprek kaprek adim neli lasonthot kedeng karcho amei dopik lasi next abang ke dopo lapen January achiklo ke dak ningkan kimi ke laso atovar ingpu ponpo lapen ke hala RCC bridge ta ingpu ponpo lapen longle patta ta akejoi pen pipo lapen ke ajo neli sangkokji MP pen neli dak nelitum rat pen kachingki chethan asai angdeng nelitum biponji. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Kaipholangso arong amekar Dhoni Rongphar achor sangpi Hewali Terangpi abang rong nimarli bang 16 an damsi choningri damlo. Non nelitum kesung thektheklo lasi bang 16 nimarli atum along an choningri dam pensi chongthui chobai pensi microfinance pen loan enpilo tangte mo apor ahut neli chitudetpo pusi lamthu lamdok pen chobai ponlo. Laso ajok pen semi rong nimarli atum semi bang 16 semi microfinance loan en pensi tangka semi sangpi Hewali Terangpi si cho-en damlo. Bonsemi non tangka chituji apor ahut abangke sangpi Hewali Terangpi abang hem pen katjuisi pinan ta hem chevangvedetlo. Laso ajok pensi nimarli atum bang 16 atum nonke non tangka kachituji apor maki isung chokoklo. Lasi sangpi Hewali Terangpi aphan majok le theklong semi nepchek ra nangbirta vektha pusi bang 16 nimarli atum pen choningri pon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. En neli men pen loan endetlo duita. Sitting isi, pherjon isi. Nangrap vektha te pu hini. Nang en, nangchoningri hi nangkechohang. Che hem isi pulo pidetlo nelitum ta. Ke Tangte la, non la nangtum anung karjap prong, atum ke kopi si nangkarjapdun prong la ke? La-an ta kalanglo. La gute ta. La-an ta kalanglo. Oh, bang 21 bong ke bongli bheni ke vangvelang. Bang 16 ni bang 21 tangke chininedetlo, anke rong mena dolang vangvelang. Vangvelang. Tangte laso arloso amen kosonlo? Amen te, amen ke bang sonthom po, isi ke Hewali Terangpi, ke Rosinja Terangpi pu isi ke. Kalang di. Te laso arloso adang ke koson pensi nanglitum aphan, laso a-loan pen nangtum aphan nangpasung kangkrung pen ikatjui longlong. Detail thanthang. To thana ni, nilap chingtong ong ho. Kami chini kedetlo. Kopi hani? Ela non ason nelitum aphan, lason ninghon duk nangkebi kangji puke nelitum chini kedetlo. Sitame pini arni ke nelitum kesung nailong, la inut ajoine pen nelitum radet kesung nanglo. Nelitum ta diran jira dunchot, bagan ta kam choklem chot ke nelitum ta konat penlo mati ketu-ikpo. Sitame pini arni ke nelitum sung nangkok ajoinelo, hem isi kachinghon. Ili Karbi isi chinghon nangji pu ajoine nelitum lason ning kachethap ajoine si, alangphan chokha ajoine si nelitum pikdetlo. Alangli nelitum aphan chethanlo, osomar admission ji paisa ave pu alangli nelitum aphan nangchordom krup si, nelitum aphan labangso a-loan nangpa-endunlo, anuttin aphan sitame, anuttin aphan kethan isonlo. Sitame nelitum chinine, la along ta en, la along ta en pu nelitum chinine. Sitame non abotor ke alanglitum tame, nelitum aphan labangso akesung nangtekang pu ajoine si nelitum abangke non kesung nangkok ke lahenlo. Konat pensi nelitum ketupo ma, lasi nahok le do sitame labangso a-loan ke nanglitum aphan nangpa-close pivek nangpo lapen nanglitum aphan tame nangchoningrilo, nahok tame latum aphan nangripi-ik vektha. Nelitum aphan alanglitum aphan longlo pute nelitum aphan nangkhobor-ik vektha. Lasi nanglitum rat det Karbi akhei atum aphan nelitum nangchoningrilo. Nelitum aphan nangginso ra, labangso arloso aphan nelitum aphan nangripi ra, labangso ahem along van ra, nelitum aphan labangso a-loan along nangtupi vektha pusi nanglitum aphan tame nangchoningrilo. Laso a-loan endet pen chiklo jon ko-an si nangtupi kanglo? Neliphan abangke ningkan isi, chokche na, chiklo jon sirkep lo nangtupi kang ke, ke lapen. Ke tame ko-an lo te? A-loan ke ningkan hini. Anke chiklo jon alongsi 440. Anke nelitum ke 440 pute nelitum methang osomar ta dolang. Nelitum methang kecho ta dolang. Nelitum methang kechitu aphan ta dolang ke nelitum nap penlo. Din hajira dunchot ke. Kacholong ta kali nangtum sob. Chicholongle. Chicholongle sitame nonke mane alanglitum alongsi nelitum aphan alam chak pen ateng nangchepapleng pute nelitum tame chitupo, ako alanglitum tame phone nangchekor pen nelitum mo aphi tame nangchiti nangchipidetpo. Non abangke nelitum ta sungpo, amatsi nangpithekthedetlo pusitame alanglitum alam chak ave non botor ke. Alanglitum sop aphan tame nelitum nangblock iklaplo. Ke non ta nelitum aphan ke jo nanglitum tame nangtheklong din ajira ketun pensi non ta nelitum kevang. Ke nelitum ta pensi chotu ikpo ma. Lasi nanglitum nahok le do sitame alanglitum aphan nangri pira, nelitum aphan labangso alun ketuji aphan tame nanglitum nangbor-ipidun tha pusi nanglitum aphan nai choningridunlo. Ante so arloso lapen apinso konatsi dolo non exactly nangtum chini ma? Nelitum kachini abangke Chennai tong ke dolo ne, mate Hyderabad tong dolo ne, sitame alanglitum la Karbi Anglong ke ave, alanglitum tame ha khelo dia si dopo bo. Aproyar atum an tame patulaplo. Nangkepatulong nelitum tame chirilo. Chiri ta damlo. Batai hini kethom chiri damlo sitame alanglitum ta aproyar atum an ta nangpatudun lok lam anta. Ladak si do, dak si do puta nangthanai he nelitum aphan. Nangkepatulok lok nelitum aphan lasi nahok le do sitame alanglitum chevang ra labangso alun kevang ke nangpa-close pivek noi. Nelitum kadokave tame kesung angse lo non ke. Ke non apor ke nelitum Christmas ta nangkelelo. Ke nelitum hapu kachirung kacherek ta do, lun si tupo ma, neli osomar atum si piri chiripo ma, nelitum kecho si chopo ma. Mante lun si tupo ma, lasi nahok le do sitame nangchihumri ra labangso alun abang nangpa-close pivek tha. Lasi nangchoningrilo nanglitum kadokave aphan tame. Lasi nanglitum kahelo kachongdat kedo atum, Chennai kedo, Hyderabad kedo, Kerala kedo, ketum aphan ta Bangalore kedo atum an aphan tame nanglitum aphan nangchoningrilo, kadokave Karbi atum aphan tame nanglitum labangso arloso apinso aphan nanglitum theklong pote nelitum aphan nangpachini ik tha. Nelitum a-number tame nelitum nangchipi ikpo. Nelitum aphan nangpachini ra nangthan ikvek tha nanglitum thek iklonglo pote. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon angkang Hanjanglangso pen Dillai kacheleng atovarpi Langboi Timung arong along Borjan havar jutang asong atum pen chingrumsi kethirthip adi Borjan KCS Junamai aphu Jonasing Teron lapen konchunbang Jonasing Tokbi lapen Borjan ahavar arong sar amei mate Kara amei aphu Kehai Tokbi lapen Borjan Lammet Amei aro amei aphu Sarthe Killing lapen Phrekjam havar arong sar atum ta chetongdun. Lake isi phurkimo asonsi pamanlo. Athe kedamtang asengkan ahut pen sitame kethirthip adim kavit ajok pensi aningkanvang sitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pon sitame kesung chetong pon nangkoklo. Lapen ke aningkanvang sitame labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphanta adim sitame lar pon nangvoilo. Bonsitame non abangke labangso kethirthip adim labangke Vojori aklam alongsi paman ponpo. Lapen ke si Vojori aklam pusi hok ponpo. Lapen aningkanvang sitame ladaksi Borjan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame paman. Lapen kevangji Arkoi achiklo pen malom pen ke kepangthai ponji aphan sitame adim sitame thik pon-etlo. Lapen ke amen sitame Vojori aklam pusi hok ponpo. Lapen pangrumpet pen chiri 150 an do. Laso angbong pen sitame pathu aklam, ithi aklam, lapen Rongker aklam, adunthu rong sar amei asai hem Rong Aje aklam ansi jong ponlo. Lapen kenangsot anke musi chingki chingvai ponpo pusi pachini ponlo. Borjan pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Pini tarik 18. Nelitum ladak kemang mang lason halo, pini laso asai angdeng kedeng pon nangkok abangke, ma pini kadokave sorkari sorkar rong asar pen chenglok nelitum havar amei do-an, lapen kaprek kaprek kachari chalom atum kethe keding atum pini nangchetongdun, nelitum pini bangso asai angdeng kedeng pon abangke Borjan havar amei lun kan achatai kethirthip adim. Vojori aklam Longbui Timung laso atovar damphro along. Nelitum pining penan ningkan 12 nelitum chesong bom pen pini an abangke council asor pen nelitum aphan lamchak mane alu nangpi ateng lo, lasi nelitum aphan dak abangke tar pangthek signboard ketar damvoi pu pen. Laso signboard ketar damvoi pusi nelitum pini abangke kadokave rong asar an chingrumsi nelitum abangke signboard nangchetarlo. Laisi lo hini pen abangke pining laso signboard ketardet pen abangke nelitum la non soksi sokbam nelitum laso isi kan avelo. Laso pen aphi an lo pote nelitum abangke pining laso achatai along nelitum kadokave rat thurpak lapen ke sorkar atum ahin pen an ma jakong kelong ponji aphan ta nelitum bor-i pon pen nelitum laso achatai tame kepangthai aphan nelitum kengkam chijor pon. Kethom abangke lason halo laso akengkam kechijor pondet pen aphi abang pining abangke nelitum un an abangke ladak kethirthip adim aphansi kelun ikan abangke pining abangke nahok ta terek ponpelo Borjan abangke pining pen dak pensi pathirpo pusi pini nelitum ke laso asai angdeng abangke kadokave Borjan arat do-an aphan ilitum laso abangke achatai chini nangji pusi pini nelitum dak tar pangthek nelitum nangketar-iklo. Lasi nelitum kemang abangke lahelo non asap lo laso abangke nelitum la sorkar atum pen nelitum aphan laso alu order abang nelitum aphan ketok aphan abangke Principal Secretary CM Taro along dolo. Lasi CM Taro nangpudun abangke nangtum Borjan EM Suren Rongphar akehai aphan, sir aphan than amra, nelitum aphan nangpachingkilo pulo tangte order abangke nelitum abangke ketok. Lapen premium kadok nelitum almost nelitum demand. Lasi Lunsepo Karlitang Zubeen Garg amahang kethek ingdeng 53 kechok arni Assam angkangpi along semi talon ponlo. Lapuson thakthaksi West Karbi Anglong Bithung Rengthama MAC constituency keparlo pon Tumpreng Community Hall along semi BJP West Karbi Anglong District atum pen chepatirpi ponsi avi chipi ajaimek mate blood donations camp paman pon. Adap porphai 10 apor malom pen BJP West Karbi Anglong District amaiphu Rodip Ronghang pen japonsi Lunsepo Karlitang Zubeen Garg aphan milur kai ponsi chikimo ajaimek deng ponlo. Laso aphi avi chipi ajaimek pangcheng ponsi bang 29 abangphu bangphi atum avi chipidun rintilo. Jaimek along MLA Rupsing Teron, EM D Upsling Maslai, BJP West Karbi Anglong District amaiphu Rodip Ronghang, Joint Director Jagat Singh Teron, Board a-Chairman Nitul Hasnu, BJP klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kethom. Alangli amahang kethek ta abang ta 53 lo. Lasi Assam angkang along abang ta 53 adim along abangke laso pini laso blood donation kebi pon ajaimek abangke Bharatiya Janata Party State Committee pensi laso abangke itum aphan circular nangpi ponlo, lasi laso ateng pen abang itum West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ahin pen itum laso ajaimek abangke itum pini deng ponlo. Lasi dak abangke itum pini alangli amahang kethek abang 53 an arta plenglo. Lasi dak abang ta itum bang 53 abangphu abangphi atum blood chipiji aphan abang dak vanglo. Lasi non abang 53 pusi pulo, laso abat dui dak abangke. Laso blood kechipi abangke lalo, alangli kemang do monit aphan kerap ni, mane humanity monit aphan kerap, laso abang helo pirthe along, mane kethenei akerap lo, mate kethenei adhorom lo pusi alangli ningje lo. Lasi laso pen pangbar ponsi itum Bharatiya Janata Party atum setame pini anuttin karjokorta atum pen blood chipisi non ephrang mane jongsi kesung pen blood longledet pini longledet setame dak pen abangke blood long pon pen alangli setame apran kejokji aphan abangke dak pini itum laso ajaimek abangke deng ponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.